kanatoidufestival Grillfest. Aga nüüd tutvustan ma teile 100% biolagunevaid taldrikuid. Kas tegemist on naljaga? Ei, see ei ole nali. See on täiesti 100% biolagunev. Et see materjal oli küll mingi uudis maailmas, aga ma tahaks hoopis rääkida sellest taldrikust. Et mõtlesime välja sellise taldriku. Ta on alt reliefne, ehk siis biopesa järgiv ja mõnus on teda käes hoida ja lihtsalt mitte ainult mõnus käes hoida, vaid siia käib ka keskele tops. Et kui tavaline probleem ongi väliüritustel see, kus on massidega üle koormatud, lauad ja toolid on inimesi täis ja ei ole kuskil toetada seda taldrikut. Nii et selle taldriku eelis on see, et me saame mõnusalt territooriumil ringi jalutada, ei pea toitu kiiresti ära kukistama, samal ajal saab hoida jooki. Ja mis veel, et kui on näiteks tarvis tuua ära kaks portsionit, nagu tavaliselt on, et too mulle ka, eks ole kaaslane ütleb, siis on võimalik kaks nii-öelda praetalrikud koos joogitopsidega kohale tuua. Nii et tavalise talrikuga ei ole see võimalik. See on geniaalne idee. Kus sa selle mõtte peale tulid? See sündiski tegelikult Tallinna lauluväljakul täpselt nii-öelda vajaduse põhiselt. Kui ma olin järjekorras ja abikaasa hoidis mul kohta, et too kaks nii-öelda portsionit, siis ma sain kuidagi sellisel tavalisel lamedapõhjalisel nii-öelda talrikutega need kohale ja topsisin haarasin kusagil hambusse ja mille ka üks jõmpsikas ümber ajas, kui ma topsi korraks maha toetasin. Nii et siis ma mõtlesin, et no see ei saa niimoodi olla, et mingi revolutsioon peab toimuma ka talrikute vallas. Sellisesse, ütleme siis sellisesse korraliku vaagnasse me saame panna hoopis erinevad tooted erinevalt, et maitsed ei seguneks ja et saaks nautida erinevaid toite. Juba tahaks süüa. Väikse väikse tasku. Leiame sellise teise vahe grillribile. Paneme siit järjest. Kirstordil on siin üks külm saku õlu. No täna on niimoodi, et kuna nagu iga uue asjaga me jäime natuke nii-öelda hiljaks, tahtsime tuua selle turule küll sel kevadel, aga jälgige infot www.festplate.com, seal on peagi see info ülemal, kus seda otsa saab, nii et kuu poole teise pärast on ta Eestis täitsa olemas. Me oleme ju täna grillfestile tunnud, kas need taldrikud jäävad küll tühjaks? Ei, need ei kindlasti tühjaks. Meil on teist partii siin kohal olemas ja täna ongi selline esimene suuremale massile nii-öelda esmaesitlus ja tahamegi just saada tagasi publiku tagasi, et kuidas inimestel see meeldis. Et see ongi meie eesmärk täna siin tutvustada catering inimestele ja kuulata tagasi, et siis nii-öelda otse tarbijalt, mis nad arvavad sellest.